คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงสถานการณ์ของสหภาพยุโรปไม่ต่ำกว่า1 ปีแล้วนะคะสำหรับประเทศเขตเศรษฐกิจยูโรที่มีปัญหาทางด้านการเงินเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอังกฤษในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกสหภาพยุโรป27ประเทศถูกตั้งคำถามเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะแรงกดดันเกิดขึ้นภายในพรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของอังกฤษว่าอังกฤษควรจะถอนตัวออกมาจากความเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือไม่ถ้าสังเกตให้ดีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนของอังกฤษไม่ได้พูดอะไรชัดเจนนะคะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการแสดงวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆมาตลอดแต่ที่สุดก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะได้กล่าวสุนทรพจน์เรื่องนี้ในการประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกหรือว่า World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะบอกชัดเจนเป็นครั้งแรกนะคะว่าจะยอมจัดให้มีประชามติเพื่อหยั่งเสียงของผู้คนอังกฤษในปี 2017 ว่าจะออกหรือว่าจะอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไปแต่หมายความว่าพรรคอนุรักษ์นิยมของเขาก็จะต้องได้รับชัยชนะก่อนนะคะในปี 2015 ท่ามกลางเสียงกดดันต่างๆที่เกิดขึ้นจากบรรดาสสภายในพรรคอนุรักษ์นิยมเองค่ะ New settlement we will give the British people a referendum with a very simple in or out choice to stay in the European Union on these new terms or to come out altogether has been far too slow เดวิดคาเมรอนนายกรัฐมนตรีอังกฤษยืนยันว่าอังกฤษไม่ได้กำลังหันหลังให้ยุโรปในทางตรงกันข้ามต้องการมีบทบาทที่แข็งขันมากขึ้นในการปฏิรูปสหภาพยุโรปแต่ย้ำว่าคนอังกฤษจะต้องได้รับสิทธิ์ให้ตัดสินใจว่าต้องการที่จะคงอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไปหรือไม่เป็นครั้งแรกนะคะที่ผู้นำอังกฤษพูดชัดถึงแนวทางว่าพร้อมจะจัดประชามติเพื่อสอบถามความเห็นจากคนอังกฤษว่าต้องการอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไปหรือไม่มีปฏิกิริยาออกมาจากผู้นำประเทศเพื่อนบ้านนะคะอย่างเช่นอังเกลา แมร์เคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีบอกว่าพร้อมที่จะรับฟังความต้องการของคนอังกฤษเกี่ยวกับสหภาพยุโรปและอยากให้ตกลงพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกแบบไม่ค่อยเกรงใจเท่าไหร่นะคะบอกว่าถ้าอยากจะออกจาก EU ก็จะปูพรมแดงให้ออกไปเลยคาเมรอนโดนแรงกดดันไม่น้อยนะคะจากบรรดาสสสายอนุรักษ์นิยมภายในพรรคที่ตั้งคำถามมาตลอดว่าอังกฤษได้ประโยชน์อะไรจากการเข้าร่วมสหภาพยุโรปและที่จริงต้องการให้จัดประชามติโดยเร็วที่สุดตอนนี้ EU มีทั้งหมด27ประเทศสมาชิกนะคะมีประชากรร่วมกันกว่า500 ล้านคนแต่ว่าอังกฤษไม่ได้เข้าร่วมใช้เงินสกุลยูโรและไม่ได้ใช้เชงเก้นวีซ่านะคะหรือว่าตรวจลงตาในโซนเชงเก้นค่ะเรื่องนี้ดิฉันได้สอบถามจากท่านเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยนะคะท่านทูตมาร์คเคนที่ยืนยันนะคะว่าอังกฤษไม่ได้เป็นเด็กดื้อหรือว่าเด็กเกเรแห่งสหภาพยุโรปแต่ว่าการตัดสินใจไม่ว่าจะดำเนินการในเรื่องใดๆก็ตามก็จะต้องคิดถึงผลประโยชน์ของอังกฤษและของยุโรปด้วยค่ะI'm pro-EU, I'm pro-the UK, and I think that one thing that the British government is keen to see is that the British national interest is represented, that we have arrangements which reflect the best deal for the UK. And sometimes the UK comes in for unfair criticism because we, like all the other governments in the EU, look for arrangements which we think make most sense, not just for the people of Europe, but for the people of the UK. So we will continue. I'm sure the Prime Minister will make that very clear that the UK government will continue to look for outcomes which best reflect the national interest of the UK. Do you think among other European countries do they see UK as a bad boy in Europe at the moment? No, I didn't think so. Like I say, it's a complicated arrangement. It's been a great success story, the EU. When you look at what it's helped achieve in terms of stability in Europe over the period since the end of the Second World War, and let's not forget that actually at the root of these arrangements was Winston Churchill. Winston Churchill's vision for Europe has been reflected in that. We've seen a Europe which has got steadily bigger and bigger as we've included the new member countries who've come after the fall of the Iron Curtain. And that in terms of stability, I think it was reflected in the award of the Nobel Prize to the EU. So what we're having, I think, is not a question of a bad boys or good boys or girls. It's a proper debate about the future of the European Union in a changing global economic and political climate. So each country will be putting forward its views, and I think each country's got the right to put forward its views, and then we'll see what outcome we arrive at. But economically,
Because Eurozone crisis is still going on, how can the UK survive in this crisis? Because more or less you will be affected anyway. Yeah, a lot of our trade is with the EU. I mean, that's a fact of history, that's a fact of geography. But if you just look at the trade statistics from last year to illustrate the point I was making before, are that last August, for the first time in recent history, the UK exported more outside of the EU than it did within the EU. The UK exports to Thailand rose by 33% last year, which is a fantastic amount, which shows that how our industry is adapting to new markets and how we're looking to increase that. And for example, another statistic is that Thai students are the 9th most popular nationality in British universities outside of the EU. So we've got a very diverse relationship with Thailand. You also see the number of British tourists who come here to Thailand, and we want to see more Thai tourists go to the UK. British companies investing in Thailand, getting Thai companies investing in the UK as well in a wide range of areas. So in a way, in this area of globalization, we're seeing our relationship becoming closer and closer in a number of areas. What should ASEAN not doing the same in order not to repeat the same mistake with EU? I think each country, each international organization has its own different set of experiences, and it will contrast and compare with other regional organizations, with other experiences. So we're very happy to share our experience of the EU. What we found has been very useful to share our experience in other organizations. It will be for ASEAN to make that decision, because ASEAN is starting from a very different set of circumstances from that which was at the beginning of the European Union. But I think that we are keen in having that exchange of ideas, exchange of experiences, where the member countries of ASEAN can say, we think this might work for us, we think this might not work for us. And of course you'll have differences of opinion within ASEAN as well. You've got very different countries, very different levels of development, very different constitutional arrangements. So Thailand, you know, you're a democracy, you're a big power, but that's not the same in all the countries members of ASEAN, and you'll be having your own debates inside ASEAN about the way that you want ASEAN to progress. Thank you. คงจะถอดบทเรียนกันได้อีกเยอะนะคะสำหรับทั้งอาเซียนและสหภาพยุโรปค่ะท่านทูตมาร์คเคนมาประจำอยู่ที่ประเทศไทยไม่ต่ำกว่า5 เดือนแล้วนะคะพูดไทยและเขียนภาษาไทยได้นะคะใช้โซเชียลมีเดียกันอย่างคึกคักทวิตเป็นภาษาไทยด้วยพรุ่งนี้ดิฉันจะคุยกับท่านทูตมาร์คเคนต่อนะคะทั้งเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียและติดตามว่าเป็นแฟนฟุตบอลทีมไหนค่ะ